bersama membahas yaitu tutorial intro melodi bass ya, lagu dari Nike Spring yang berjudul Butakah Cinta. Oke, langsung saja kita menuju ke tutorialnya sekarang. Oke, langsung saja kita bahas. Untuk nada dasarnya kita mainkan di nada dasar E minor. Ini sesuai dengan versi aslinya kalau tidak salah. Jadi kali ini saya hanya membahas yaitu intro awalnya saja, yaitu membahas melodi bassnya saja ya. Oke. Terlebih dahulu kita mainkan untuk notasinya kurang lebihnya seperti ini. Bagian pertama notasinya seperti ini. Oke. Dimulai dari senar 5 di fret 12. Kemudian kita slide masih di senar 5 di fret 14 ke fret 15. Jadi terus senar 4 di fret 14. Terus senar 3 di fret 14 juga. Kemudian kita slide lagi senar 3 dari fret 16 ke fret 17. Kemudian ke senar 3 di fret 14. Oke, kita ulang lagi biar tidak bingung. Sekali lagi. Kemudian oke, dimulai dari senar 3 di fret 11. Kita hammer on ke fret 12. Next senar 4 di fret 12. Jadi oke, cukup kita gabungkan untuk bagian satu ini. Sekali lagi, kita palain lagi temponya. Untuk bagian kedua, notasi seperti ini. Senar 4 di fret 10 ke fret 9 ke fret 10 lagi, kemudian kita slide ke fret 12. Jadi balik lagi ke fret 10 9, naik senar 5 di fret 12 fret 10 9 10. Coba kita ulang. Sekarang coba kita gabungkan dari mulai bagian awal sampai bagian terakhir tadi, kita mainkan dengan terperan-peran saja. Silakan ikuti dan juga perhatikan supaya lebih paham dengan tutorial intro bass dan lagu ini. Oke, lanjut untuk bagian ketiga, notasinya seperti ini. Dimulai dari senar 5 di fret 12, kita hammer on ke fret 14. Turun lagi senar 4 fret 12 ke fret 14, sama harus di hammer on. Terus turun lagi. Seperti itu. Turun lagi. Oke. Kemudian geser senar 3 di fret 12, 11, 12. Kemudian kita slide senar 3 dari fret 14 ke fret 16. Jadi kita ulang lagi. Oke, kita gabungkan lagi. Coba kita ulang dari bagian awal supaya lebih mudah memahami tutorial ini. Thank you.
bagian selanjutnya notasinya seperti ini. Oke, dimulainya dari senar 3 di fret 14. Oke, kita ulang lagi ya. Senar 3 di fret 14, 12, 11. Kemudian geser, masih di senar 3 di fret 12, 11, naik senar 4 di fret 14. Oke, kemudian dimulai dari senar 4 di fret 10, kita pull up ke fret 9, naik senar 5 di fret 12, 10, kita loncat ke fret 7, senar 5, kita slide mundur sini. Oke, coba kita ulang untuk bagian terakhir tadi. Oke, kita gabungkan lagi, kita ulang lagi dari mulai bagian awal sampai bagian terakhir tadi. Bagian selanjutnya notasinya seperti ini. Langsung saja kita bahas. Pertama, senar 5 di fret yang kelima kita hammer on ke fret 7. Turun senar 4 di fret 5. 7. Geser ke fret 9. Masih di senar 4 ke fret 9, 7, 5, 4. Jadi lanjut bagian selanjutnya. Dimulai dari senar 3 di fret ke 5, 7, slide ke fret 9. Kemudian ke fret 7 lagi, 5, 4, naik lagi. Terakhir senar 5 di fret ke 7. Kita ulang lagi. Sekali lagi. Oke, bagian selanjutnya senar 5 di fret 7 dipetik 2 kali, geser ke senar 3 atau C, kita geser dulu, kita ulang lagi. Oke, lanjut, kemudian kita lost senar, senar 5 di fret 3 ditekan lagi senar 3, kemudian turun senar 4 di fret yang kelima dipetik seperti ini ke fret 4, kemudian kita slide senar 4 di fret 5 ke fret 7. Senar 4 dari fret 4 ke fret 5, naik ke senar 5 di fret 7. Oke, coba kita ulang untuk bagian ini. Oke, sekarang kita coba ulang, kita gabungkan dari mulai bagian pertama sampai bagian terakhir tadi. Kita mainkan dengan tempo pelan-pelan terlebih dahulu, supaya para sobat lebih bisa memahami bagian-bagian dari intro melodi bass lagu Spring ini. Oke, perhatikan. Thank you.
ke fret 9. Disusul senar 3 di fret 9. Oke, sekarang kita mainkan dengan tempo sedang. Dan juga masih belum sempurna, harap malum saja, saya juga masih pemula dan juga masih dalam tahap belajar. Di sini saya hanya ingin sekedar membantu saja para sobat yang sedang mencari tutorial melodi intro bass di lagu ini. Oke, pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.